wɔya shia ji ekome, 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 wɔshɛ Ajemaŋ We. Wɔyɛ jɔɔ shishi wɔba Alata, ni wɔba Alata, wɔtee Nuɛtɛ Tsɛwe, wɔtee Nii Duklu, wɔshɛ Ajemaŋ We. Wɔ nɔ ni ona kuku nɛɛ ni ona, ahere oshe kɛjɛ shishi, wɔbote shia mli, wɔbote shia mli, ni amɛbaakpiti, amɛbaashwa, amɛbaakpiti, amɛbaashwa. Wɔyɛ Ajemaŋ We, Ajemaŋ We, wɔkai akɛ, bɔ ni amɛnishwamɔ, ebɛ tamɔ ekomɛi ni, mɔ kome too shwa fɛɛ, fɛɛ nɛɛ ashwa yɛ weku shia naa, weku shia naa. Ni wɔ nakai be ni ona lɛ, weku shia fɛɛ, weku shia wɔbaabote mli, ona akɛ shi amɛmiito amɛkusum, beni esa ni amɛto lɛ. Wɔkɔ oba live, ŋmɛnɛ wɔkɛɛ nyɛ akɛ, wɔbaaya lɛ back and forth, back and forth. Kɛ wɔtee biɛ, wɔbaaba biɛ, kɛ wɔtee biɛ, wɔbaaba biɛ, kɛ wɔtee biɛ, wɔbaaba biɛ. No wɔshɛ Ajemaŋ We, wɔshɛ Ajemaŋ We, kɛ okɔ obaana akɛ amɛmiito amɛkusum lɛ tamɔ bɔ ni ole ni shia krokomɛi hu eto lɛ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Ajemaŋ We, wɔyɛ Ajemaŋ We, amɛ hu amɛbaakpiti, amɛbaashwa. Amɛbaakpiti, amɛbaashwa. Wɔshɛ Ajemaŋ We, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ kusum ni sa ni ato lɛ, no ji nɔ ni atoɔ. Wɔkɛɛ ŋmɛnɛ wɔkɛ nyɛ yɛ back and forth, back and forth. Nakai ji bɔ ni ona lɛ, kɛ wɔtee biɛ fioo, wɔbaaba biɛ fioo. Gbɛ, wɔshɛ Alata. Wɔshɛ Alata nɛɛ, esa ni wɔnyɛ wɔbote Alata shia ji fɛɛ ni kusum ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ, wɔjie lɛ kpo kɛtsɔ. Kusum ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ, wɔjie lɛ kpo kɛtsɔ. No hewɔ tamɔ bɔ ni ona Ajemaŋ We, Ajemaŋ We shia mli ni wɔyɔɔ, Ajemaŋ We shia mli ni wɔyɔɔ, amɛ hu kusum lɛ bɔ ni atoɔ lɛ, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni atoɔ lɛ. Kɛ okwɛ nɛɛ, mikai nyɛ akɛ enɛ ayeɔ lɛ shikome too pɛ, afi lɛ fɛɛ shikome too pɛ ayeɔ, kɛ ona ni aho yɛ eko, ebɛ akɛ afee nɔ kroko. Kɛ ona ni aho yɛ, aho eko, be kroko ni apart from nɛkɛ bei amli, ebɛ akɛ afee nɔ kroko. Wɔ kusum lɛ tamɔ bɔ ni ona, mikɛɛ nyɛ akɛ ni ayeɔ lɛ shikome. Wɔ, kɛ eba ayeɔ lɛ ojogbaŋŋ, ayeɔ lɛ ojogbaŋŋ. Wɔ biɛ nɛɛ hu, bɔ ni ona ni afeɔ, kɛ agbe kusum lɛ naa, abaabu weku kroko ni abaaye lɛ nakai. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ enine baawo mli. Amɛ hu amɛbaakpiti, abaashwa. Wɔ dani abaakpiti ashwa, kusum ni sa ni afee, no ji nɔ ni atoɔ ni ona yɛ o screen lɛ nɔ. No ji nɔ ni atoɔ ni ona yɛ o screen lɛ nɔ. No ji nɔ ni atoɔ. Ajemaŋ We, Nuumo Wulɔmɔ, ofainɛ egbɛi, egbɛi. Egbɛi, Labia. Labia. Nuumo Labia ni eji Ajemaŋ We lɛ toɔ kusum. Ekɛ Ajemaŋ We Tsaame. Amɛ damɔ shi ni amɛtoɔ kusum lɛ kɛ, mina akɛ wɔtsɛ ko bɛ biɛ lɛ, mina wɔtsɛ amɛsɛɛkwɛlɔ. Haa, wɔtsɛ amɛsɛɛkwɛlɔ. Wɔtsɛ amɛsɛɛkwɛlɔ. Ekwɛ ni kusum lɛ aya nɔ jogbaŋŋ. No, tamɔ bɔ ni ona Ajemaŋ We, amɛ hu amɛbaakpiti, amɛbaashwa. Ni sa ni amɛshwa yɛ, amɛbaashwa lɛ nakai nɔŋŋ, tamɔ bɔ ni afeɔ lɛ daa afi lɛ. Kɔkɔ yɛ live yɛ Kpone TV, ŋmɛnɛ wɔkɛɛ nyɛ akɛ shi, wɔkɛ nyɛ yaa forth and back, forth and back. Abaashwa nii, abaashwa nɔ, ashwa lɛ agbo lɛ naa. Shia fɛɛ shia, kɛ obote mli lɛ, ashwa lɛ agbo naa, agbo naa, agbo naa. No ji nɔ ni ona. No, tamɔ bɔ ni ole, ashwa lɛ agbo lɛ naa, agbo naa, agbo naa, agbo naa. Nakai ji bɔ ni atoɔ kusum lɛ.